Что именно снять? Заходите. Ну, здесь мы обычно как коврики стелим и это оборудование располагаем. Вообще их нужно расположить, оставлять у нас так и раньше. Стояли они по всему помещению, по всему музею. Da Aleksandra Nikolaevna Karaseni, onun, deyecez, bir ideyası vardı. Çok insannar, küüdä eskiliklär vardı insannarda. İhtär insannarda da. Ani onnar sıbıdılmasın, onnar unudulmasın, bizim insan tutsun bizim halkımızın adetlerini, o tertipleri, ani varmış, hepsicii bunnar, ani unudulmasınnar deyni, ölä düşünüldü, ani açılsın bir muzey, küüyün muzeyi deyecez, ama şkolada. Burada Aleksandra Nikolaevna çalıştı, ani hepsi toplansın bu işlär, pay aldı şkolanın da üüredicileri, üürenicileri, analar, bobalar yardımcı oldu. Kimdä ne vardı, toplandılar. Te bu, deyecez, içercä. Bu küçük, ama te toplandıynan, ölä dä burada te, bu, deyecez, insannar bu burada içer. İstedilär göstermää, nicä ilerki içermiş insannarda, nicä yaşarmışlar. Te bölä salıngaçta büümüş uşaklar hepsicii. Te bölä yüklük toplanarmış pata. Bu pat. Patta hasır döşeliymiş herzaman. Patın köşesindä toplanarmış yüklük, neredä yatarmış onnar, döşeklär, yorgannar, te neylän kullanarmışlar hergün. İçer, nesoy donaklar varmışlar burada, kilim, doroşka ileri insan kendi elinnän, perdänkalarda, serdänkalarda genç kızlar, büük karılarlan barabar yaparmışlar onnarı. İkona varmış herbir odada, diilmiş büük evlär. Birär hayat hem birär içermiş hepsindä. Çoyunda evlerdä ikona lääzımmış olsun. Hem dä te bölä, te o doroşkalar, te görersiniz, ani ramkalarda portretlär, ilerki portretlär asılarmış ramkalarda. Sandık varmış. Herbir karıda, herbir babuda sandık, sandıın içindä çemberleri mi, paraları durarmış orada. Varınca bakarsınız, biz koyduk, hep uşaklar görsünnär, ne var te burada. Bir çiiz gibi. Te paralar da orada bizdä. Burada biz istedik göstermää kuhnya tertiplerini. Topraktan küplär, küptä, bilersiniz, ani orada küptä naşı ileri pirinç dä tutarmışlar, piinir dä tutarmışlar, lokmaları da tuzlamışlar küpä. Lampa, lampayı kullanarmışlar, zerä şalkilleri yokmuş bizdä. Lampa kullanarmışlar, sofrayı koyup, lampada oturup, lampaylan oturup iyärmişlär lampaylan. Kana görersiniz, ilerki kana. Genä ramka burada te var bizdä. Primus, primus ta ilerki, primusta te yapırmış karılar imää. Primusta, primus kotlon. Te ilerki ütümüz var, angısı koyarmışlar kömür, kömürlän urarmışlar ütüyä. Garafa ilerki. Diil pek ilerki, beki, ama o garafaları kimsey şindi, bakayım, o neredäsä hep kullanêr. Tepsi, tepsilerdä tölä tepsilär, işte ekmek. Te biz göreriz burada neylän ruba yıkarmışlar, bilmeerim, bilersiniz mi? İleri çöşmeyä gidip, ili evdä, te bu ruba yıkamaa deyni bu tafta, ona demişlär ölä, o poraya rubayı yıkanarmış, rubalar. Naşta burada te, bu benim kaynanamın tekmesi. Burada o çok yıllar, taa kaynanasından kalmış bu hamur yuurmaa, ekmek yapmaa. Hamur bunda yuurarmışlar. Te bundan atarmışlar ileri fırına kapları, neylän saydı. Te bundan da ekmek atarmışlar, çıkararmışlar onnarı. Sofra, genä ilerki sofra göreriz. Bakın, ne alçak sklemgelär varmış. Şindi ölä sklemge göreceniz mi? Ama te bölä ileri oturarmışlar bölä dä. Varmış ikişär sofra ayledä, neredä aylelär büük. Uşaklar küçük sofrada, taa büük sofrada büüklär. Kaynana pek sölärdi geerdän, ona hep er etişmärmiş. Uşakların arkalarından o da iyärmiş bölä. Te susak göreriz, ileri pek kullanarmışlar susaklarını, naş koyarmışlar. Şindi uşaklar bilmeer, ne o susak, taa görerlär, ani Pötr Vlah onnarı resimlämiş, ama Tuz, şeker, hepsini kaşıkla, bän tutêrım aklımda, kaşıkla da koyardık oraya. Burada da hayvannarın aulu deyecez ölä. Çite neylän doldurup verärmişlär hayvannara, koyduk bir demetçik, koçan görsün uşaklar, fenerlän gidärmişlär, ileri şalk yokmuş da feneri pek kullanarmışlar. Vedre, vedre uşaklar, şindiki uşaklar pek, angısında yok evdä koyun, bilmeerlär, neşey o vedre beki, ama te, ama uşak biler, var koyun, vedre, bunu çobancılık, çobannar kullanêrlar, ona südü saayêrlar, sora da tertipleerlär, piinir yapêrlar. Te bunu uşaklar çoyu hepsicii biler, biz küüdä yaşêêrız, hayvannar kimdär, bu kaşıyacak. Hayvannarı kaşıyêrlar, tarêêrlar. Burada te biz göreriz, bu suya gidärmişlär, te bölä işlän. Suya gidärmişlär, koyarmışlar iki tarafa da suvacı kazannarı da getirerlär. Te burada naşı bu. Uşaklar büünkü gündä bizdä Hıyhıyda gezerlär trakaylan. Bu trakalar asılarmış koyunnarın sürüdä, bir koyuna mı, bir keçiyä mi, angısı götürer sürüyü. Çoban da ondan annêêr, ani sürü kaybelmeyecek. Bu bizim küüyün hem dä şkolanın istoriyası te bu köşeciktä. Nesoy küü kurulmuş, burada var bizdä büük yaşta adamnar. Bizim primar ileri o vakıttaymış, ani predsedatel küüdä. Da o annadêr te bu annatmaklar, o yazmış nicä bir yaratma, как сочинение, bizim küüyün istoriyasını. Ani Kongazdan insannar gelmiş burayı, birkaç, iki kardaş. Da burada neçin gelmişlär? Onnar çobanmışlar, güdärmişlär sürüleri. Bizdä burada boşluk ermiş, yokmuş ev. Da burada onnar güdä görmüşlär, ani uzak yol geeri gitmää sürülärlän. Da başlamışlar, yapmışlar burada ilktän bordiy, kalmışlar yazın burada. Açan güz gelärmiş, daadarmışlar koyunnarı, onnar gidärmişlär geeri Kongaza. Ölä düşünmüşlär, ani burada gözäl erlär, kırlar, da geçirmişlär aylelerini buraya, yapmışlar birär kufnecik da çeketmişlär burada yaşamaa. Ölä sora taa yavaş, taa yavaş gelmişlär, bizim küü burada büülmüş. Büünkü günä o 1000 kişi varlan yok, 200 ev küüdä. Te bölä. Bu bizim şkolanın istoriyası, bizim şkola eskidän primariya neredä şindi, oradaydı. Sora 88-inci yılda kuruldu bizim bu şkolamız, açıldı. Da biz geçtik buraya. Burada te bunca yıl oldu, 30 yıl bizdä, biz bu şkoladayız. Burada biz göstereriz, nicä ilerki uşaklar gelärdilär, nesoy formalarlan şkola, etiştirdik o vakıtı. Biz dä nezaman galstuk giyärdik. Burada genä biz göreriz ramkada kızların, ilerki kızların işleri, el işi. Bu da hep el işi göreriz, bu düümä, düümälän, düümeli, deyecez, masa bezi. Burada bu portrettä biz göreriz bizim Alisa Nikolaevna Karaseni. Onun ideyasıydı, o çok çalıştı, kaçındı, ani açılsın bu muzey. Ama o kendi geçindi 2014-üncü yılda. Da te onun muzeyin adı son 15-inci yılda koyduk Karaseni Aleksandra Nikolaevnanın adına oldu bizim bu muzeyimiz. Burada onun te biografiyası deyecez kısadan, o çok yıllar çalıştı bizim şkolada da. Hep üüredici gagauz dilindäydi. Onun uşakları ne kadar da o üüretti, çok vakıtlar aldılar olimpiadalarda ilk erleri, respublikada da diil sade regionda. Burada, bu köşeciktä biz göstereriz Gagauziyanın kurulması, nesoy hem dä istoriyadan faktları, kim durarmış, deyecez, başta, ilk bizim prezidentimiz burada, Gagauzskiy Respublikanın. Sora da kim o vakıtlar işlämiş hem dä nesoy çalışmışlar, ani kurulsun Gagauziyamız, bizim gagauz avtonomiyamız bizim. İstedik kısadan ölä göstermää. Hem dä bizim aktivistlär, küüyün aktivistleri, bizim iki adam bunun arasında çalışêrlar bizim şkolada. Kolev Semön Semönoviç hem Zayats Andrey Vladimiroviç, öbürlär dä bizim küülülär. Bu Duşkov İvan Semönoviç bizim primarmış o zamannar, predsedatelmiş. Burada da iki adam hep aktivist, o vakıtlar yaşadılar küüdä. Onnar şindi küüdä bradılar, Rusiyada, ama te bunnarı hep buraya koyduk biz. Naşı burada göreriz. taa bu tertipi, düzen, uşaklar da bilerlär, naşı o, ne işi o düzen burada. Onun eri orada durardı, ama orada pek yok, ona burada nicä ortalıkta geçirdik biz burayı. Dokuyarmışlar naşı burada. Pala dokuyarmışlar, dokuyarmışlar döşek, neţurka. Taa büük uşaklar sora ilk kilimdän burada, deyim, kilim diil burada, taa büük düzendä, orada uje kilimlär. Burada ilk küçük kilimciklär, doroşka gibi naşısaydı. Burada bir aylä, biz göreriz, Aleksandra Nikolaevnanın kendi anası, bobası da orada, te ilerdän bir portret. Bu çoyu çotra peşkirli, doroşkalar onun kakulundan o getirdi, kendi anasından, kendi kaynana yanında da yaşardı, ondan da ne vardı eskilik. Biz göreriz te bir, bakın, ne soy rubalarlan ileri gelinnär olarmışlar. Bu gelin rubası bizim küüdän bir karının, o ya, yok, yaşamêêr uje, ama te onun kaldı. Biz açan yaptık bıldır, te düün gösterdik bir parça düün. Biz giydirdik onnarı, güvey bu rubalara giydirdik, nicä ileri halis geçärmiş. Gelini dä bu rubaya, te onun dua tülü. Hem dä te bölä ilerki göreriz, te bölä ikonalarlan çıkarmış gelin evdän. Sora o ikonanın içinä dä hep te bu duak koyularmış, ikona içinä hep ilerki vakıtta öläymiş. Geçti okullar arası regional konkursu, muzey konkursları, lända vermää açık meropriyatiyalar, neredä pay aldı bizim şkolada. Uşaklar beşinci, dokuzuncu klastan bir-iki ayırdık, bir-iki uşak, angısı biz düşündük ölä, ani temaya görä 25 yıl, Gagauziyanın 25-inci yıldönümünä adalıydı bu meropriyatiya. Onuştan biz düşündük bizim adetleri göstermää, ani onnarı unutmasın uşaklar, unudulmasınnar, basılmasınnar da aldık bir parça düün. İlktän gösterdik biz, ne olsa, bu baalıydı bir, deyecez, ölä bir meropriyatiya, angısı baalıydı. Biz çekettirdik o meropriyatiya, ne olsa kurulmuş bizim küü. Ne olsa sofrada oturarmışlar, ne olsa saygı büükleräymiş sofrada, ekmek kesmesi, dua edirmişlär, ne olsa sofraya oturarkana, ne olsa oruç vakıtta imeklär oruçmuşlar. Gösterdik küçük uşak, ne olsa mamu uyudarmış o uşaa, türkü çalêr mamu te o odada. Sora da bir düün parçası, hep burada baaladık o meropriyatiyada. Bu düündä vardı prost olmak ta ileri. Şindi o prost olmak basıldı o adet. Prost olarmış nicä, ne olsa gelin drujkalarınnan çiizi ne olsa satêrlar. Çiiz te burada bizdä vardı krıvat, çiiz üklüktäydi. Hepsicii onnar annadêrlar, nelär-nelär mamusu hazırlamış, poduşkalar, düümeli poduşkalar. Sora vardı, gelini geler, alêr ileri faytonnarlan, beygirlärlän, gelini almak vardı, maşadan geçmäk, geçerlär ne olsa. Ne olsa karşılêêrlar gelinnän güvey, onu gösterdik. Ballanmak adeti, neylän onu çekerlär, o gelinnän güvey çekärmişlär ileri. Ballanmak adeti. Bizdä vardı musaafirlär, onnar da hepsicii beendilär hem dä getirdilär, kim te aklında tutêr, kim görmüş, ani o adetlär vardı. Getirdilär aklına da, geçti meropriyatiya, gözäl geçti. Beendilär. Üçüncü er biz aldık bütün, 16, 16 mı, 17 mi şkola pay almıştı. Biz aldıydık, üçüncü eri aldık ozaman. Uşaklar da beendilär. Düzendä gösterdik, nicä malisi burada mansur sarı, küçük uşak malisi dä dokuyêr. Zerä küçüktän lääzımmış uşakların olsun çiizi hazır. Kız kundakta, çiiz üklüktä, ölä varmış gagauzlarda. Te bölä geçtiydi, islää bu yılda. Bu yılda biz hep pay aldık bizim okulumuz. 26-ncı Gagauziyanın kurulması için 26-ncı yıldönümünä, ama bizdä bu yıl uroklar oldular muzeylerdä. Hep bu data deyni, hep adalıydı. Bilmeerim, taa yapmadılar onnarın çıkışlarını, erlerimizi bilmeeriz, metettilär, temayı açıklamışık gözäl, bekleeriz, ne söleyeceklär, bilmeerim.